ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Faifekau Nāsili Vakauta, Metotisi. Tapu mo e taimi ko eni, Nanasipauʻu. Tulou mo e Sea ʻo e Polotu ʻEiki ni. Fakatapu lahi ki hoku kaungā fakahoko fatongia ʻi he efiafi ni. Kae ʻumaʻā kimoutolu ʻoku meʻa heni, mo e ngaahi kau hiva ʻeiki ʻoku nau fai hotau tataki ʻi he polotu ko eni. Māfana ʻa e ngaahi hiva kuo fai. Pea ʻoku lelei kotoa pē Sea, ka ʻoku ou peti pē au he hiva vahe hahake. Kole ke u ngāueʻaki e fakatapu kakato kuo ʻosi hono tala mo aofaki, kau fakamalumalu atu ai, mo e kole ke u ngāueʻaki ha lea ʻoku mahino mo faingofua, pea ka hualela ʻoku ou hūfanga, talamalu e fonua mo e lotu. Ko hotau koloa ē kuo tō mei he taimi ko eni. Ko e fatongia ʻoku ou fakahoko, ko e fakahohaʻa pē ke taʻomaki ʻa e ngāue ʻo e pō ko eni, pea mo talangofua ki he polokalama ʻa e Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā ʻa e konifelenisi ko hono 100. Mahuʻinga ʻa e maʻu e kiʻi faingamālie ke tau feohi ʻi he pōlotu ko eni ʻoku fakamahuʻingaʻi ai ʻa e ngāue fakalaumālie ʻa e Siasi, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Fakafiefia foki, lava mai hotau ngaahi kupu mei he tapa kehekehe ʻo māmani. Sino e meʻa ko ʻetau houngaʻia, tufa tāpuaki ʻa ʻitāniti, ke tau taʻimālie ai. Pōlotu pehē ni ʻo e taʻu kuo hili, ne u kau he fakahohaʻa lea ʻi he fale fakatahaʻanga Kuini Sālote. Pea ne fakamaʻunga ʻa e fakahohaʻa ko ia ki he fakakaukau ʻo e lotu noa. Lotu noa. Pea ko e fakakaukau naʻe fai e feinga ke taki ki ai e tokanga ʻa e konifelenisi, ko e moʻoni ʻoku malava ʻe heʻetau lotu mo ʻetau tui ke fakatupu ha maumau ʻo ka ʻikai ke tau tauhi mo ngāueʻi ke langa hake ʻetau moʻui. ʻOku malava heʻetau lotu ke maumauʻi ʻetau nofo ʻo kapau ʻoku ʻikai ke fakahoko lelei. Ko ha lotu ʻoku veteki kakai mo holoki moʻui, ko e lotu noa ia. Ka ʻoku toki huʻa melie ʻa ʻetau lotu he taimi ʻoku ne lava ai ke fai hotau fakamāʻopoʻopo pea hiki hake ʻa ʻetau moʻui. ʻI he fakahohaʻa ko eni ʻe hiki ʻeku tokanga mei he fakakaukau ʻo e lotu noa ki he fakakaukau ʻo e lotu mālie. ʻO ne fakalea ʻe taha, ko e lotu ke mālie. Pea ko hono uki, ka ʻoku tau lotu, ʻai ke mālie. Ka ʻoku tau lotu, ʻai ke mālie. Pea ko hono ʻuhinga e fakakaukau ko ia ʻi he siate folau kuo fokotuʻu, ʻe fakamaʻunga ki ai e kātoanga konifelenisi ko hono 100, Fakaloto Foʻou. Kuo fai hotau fakamaʻalaʻala he tō folofola kuo fai. Ko e fakakaukau ʻo e Fakaloto Foʻou, hangē ko ia kuo mou fanongo ki ai, ʻoku ʻikai ko hono fakafoʻou ʻo e loto motuʻa, ka ko hono mātuʻaki taʻaki fuʻu ʻa e loto motuʻa, kae ʻai ʻa e loto ʻoku foʻou. Ko hono makatuʻunga fakatohitapu, ko e fakakaukau fakapalōfita ʻo e fuakava foʻou pe ko e kovinānite foʻou. Pea ko e tala ʻo e kovinānite ko ia, ko e kovinānite ʻe fai ʻo taʻengata, fakatatau kia ʻAisea. Ko hono lao ʻe ʻikai toe tongi ʻi ha maka hangē ko e kovinānite motuʻa, ke tala mei tuʻa ʻa e fatongia ke fai. Ka ko e fuakava foʻou ʻe tongi ki he loto, koeʻuhi ke ueʻi mei loto ʻa e ʻofa ʻOtua mo e tauhi kaungāʻapi. Pea ʻoku toki fakamāʻopoʻopo ʻe ʻIsikeli vahe 36 veesi 26, ʻo ne fai e lea ko eni: Te u ʻatu kiate kimoutolu ha loto foʻou. Pea te u tuku ha laumālie foʻou ke huluni ʻiate kimoutolu. Pea te u toʻo ʻa e loto maka mei homou kakano. Fakakaukau ia ʻoku ʻā ki tuʻa he himi maheni ʻoku tau faʻa hiva ai, 412. Ha loto fakaongo maʻu, ha loto taliangi, ha loto tui pīkitai, ha loto fonu ʻofa. Pea ʻoku toki fai leva e kole, ʻe Sīsū, ʻomi ʻa e koloa, ʻa e loto fuʻu foʻou, loto haohaoa, ko e ʻīmisi ʻoʻou. Ko e tau fatongia motuʻa ia ʻo e lotu ʻoku mālie. Ko e tala ia ʻo e fakalotofoʻou ʻa e ʻOtua. Tanupou e konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana he 1924 ʻaki e Laumālie, fakamāʻopoʻopo mo hono fuakāinga. Ko e finangalo ʻo e kuonga hono tolu pea poupou ki ai Pilinisi Tungī Malifihi, ke hoko e lotu ko e fale pē ʻe taha ke fakamalumalu ai ʻa hono kakai. Ke hoko e lotu ko e meʻa ʻoku mālie. Pea ko e konga lahi e talanoa e taʻu ʻe 100 kuo tau situʻa ki ai, ʻoku mālie ʻa hono tala. Mei he 1924 ki he 2024, ʻoku tau kau he monūʻia kei poupou e fale ʻo Tupou ki he lotu ʻoku tau fai. Pea ʻoku ou ʻamanaki ʻoku fakahoko lelei ʻe he Siasi ʻa hono ngafa ki he hau e fonua. Pea ka ʻoku ʻi ai ha tōnounou, mau kole fakamolemole atu Taʻahine Kuini. Mau feinga he taʻu ʻe 100 ʻoku tau hanga ki ai ke fai ke lelei ange. Mei he 1924 ki he 2024, kuo tau fokotuʻu mo fakalahi ako ke teuʻi e toʻu tangata ʻo e fonua mei he ako teu ki he ako tesiale. Kuo hiki mo ʻetau ako mei he fakafalala he ngaahi silapa fatu ʻi muli ki he silapa fatu pē ʻe kitautolu, ke feʻunga mo ʻetau vīsone, ke feʻunga mo ʻetau fiemaʻu, ke feʻunga mo hotau tūkunga. Pea kuo ʻaonga ʻa e kau ako ʻa e Siasi, tapa kehekehe e fonua ʻi Tonga ni, pea mo tuʻapuleʻanga foki. ʻI he senituli ʻe taha kuo ʻalu atu, ʻoku kei hoko ʻa e Siasi ko e leʻo fakapalōfita ki he fonua. Ke fakataulama e fonua he taimi ʻoku tuʻunuku ai e faingataʻa. Pea uki ke kumuni e tāpuaki ʻoku taau ke tau ʻinasi ai. Kuo fakahoko e fatongia ni ʻe he kau taki mo e ngaahi kupu ʻo e Siasi ʻi ʻātakai kehekehe ʻo e nofo. Ko e faʻahinga naʻa nau leʻo lahi, pea ko e niʻihi naʻe lea pē ʻenau ngāue. Mei he 1924 ki he 2024, kuo tau fakalahi e kauʻā ʻo e Siasi ke ope atu ki he ngaahi fonua muli ʻo aʻu ki Pilitānia Lahi mo Siapani foki. ʻI he kuohili ne fakahoko e fatongia ni ʻe he kau faifekau mo e kau ngāue fakamisinale. ʻI he ngaahi taʻu kimui ni mai, kuo kau ki he fokotuʻu lotu ʻa e fānau kuo nau fakapaea ʻi muli, ko e kumi moʻui he vaʻinga ʻakapulu. Naʻa mo e kau maʻu kava Tonga kuo nau fokotuʻu lotu mo kinautolu. ʻOku fakalahi mo e lotofale ʻo e Siasi ʻi he founga maheni. Pea ʻoku toe fokotuʻu foki mo e ngaahi tākanga foʻou he ngaluope, meʻa pē ʻoku toe, ke ʻi ai hanau hingoa mo mahino pe ʻoku nau fakamalumalu ʻi fē. ʻI he senituli ʻe taha kuo ʻalu atu, kuo hiki e Siasi mei he fakaango ki muli ke fakaango mai ʻa muli ki Tonga ni. Kuo hiki e saʻu tātā mei he tākanga ʻi he ngaahi vahefonua ʻi Tonga ni ki he ngaahi tākanga Tonga ʻi he ngaahi vahefonua muli. Pea ʻoku hoko ai ʻa e Siasi ko e sino fakamāmani lahi mo fakavahaʻapuleʻanga. ʻI he tuʻunga ko ia, ʻoku tau fiemaʻu ha faʻunga mo ha tuʻutuʻuni ngāue te ne kātoi ʻa e fakalahi fonua mo e fakalahi lotu ʻoku tau fai. Ko e niʻihi ia ʻo e ngaahi talanoa mālie mei he senituli ʻe taha ko ē ʻoku tau fononga ai. Ka ʻoku ʻi ai pē foki mo e ngaahi talanoa ʻoku ʻikai ke fuʻu mālie, pea ʻoku taau ke tau tokanga ki ai. Mei he 1924 ki he 2024, ʻoku ʻikai mo ha toe loto fale ʻe fekoloʻaki ʻo lahi hake ʻi he loto fale ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea ʻoku ʻikai te u ʻuhinga ki he ngaahi vahefonua mo e siasi fakamalumalu he konifelenisi ko eni. Ka ko e ngaahi tākanga kehekehe kuo mavahe ʻo langa ha faʻunga mo ha ʻalunga foʻou. Mei he 1924 ki he 2024, kuo hiki e lotu mei he tākanga ʻa e kakai koeʻuhi ko e tui ki he moʻoni ʻo e ʻOtua ʻofa ne mate maʻa Tonga, ki he tākanga ʻa e kakai koeʻuhi pē ʻoku nau maheni, koeʻuhi pē ko e haʻu mei he kolo ʻe taha, koeʻuhi pē naʻa nau ako fakataha. Pea aʻu ki he ngaahi tākanga ko e siasi pē maʻa e kakai, maʻa e kāinga mo e fāmili, ʻo ʻikai ha toe kehe. 1924 ki he 2024, teʻeki ha fakalaka heʻetau tōtōʻonga lotu. Tau kei muimui ki he ouau tatau, tau tauhi ki he tukufakaholo tatau, haʻaki piki ki he ngaahi fakakaukau mo e taukave tatau, ʻoku ʻikai haʻane kāinga mo e fakalaka ʻo e ʻilo mo e kuonga. Pe ʻoku lelei pe ʻikai, ʻoku ʻikai ʻaʻaku ke aofangatuku. Meʻa pē ʻoku ou laveʻi, ʻi he kuonga kuo fakalaka ai ʻa e tekinolosia, ʻa e ʻilo he malaʻe ʻo e ako mo e tala-ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tau fie ʻunu mei he kuonga ʻo e folau kalia mo e fāfā konga tahi. Ka ʻoku tau feinga ke fakamālohia ʻa e toʻu tangata ke foki ki he kuonga mo e ʻilo kuo loa ʻene mamaʻo meiate kitautolu. Mei he 1924 ki he 2024, ʻoku hiki e tokolahi mei he lotu falelotu ki he lotu he ope. Kuo hiki mo e fakanofo faifekau mei he mafai ʻo e ngaahi konifelenisi ki he loto ʻo e ngaahi kalapu ʻilokava mo e ngaahi tākanga kehekehe ʻoku tau ʻilo ki ai. Kuo hiki mo e malanga mei he tuʻunga malanga mo e ngaahi veʻehala ki he komipiuta mo e telefoni. Mei he 1924 ai pē ki he 2024, kei mālohi e ngaahi meʻa naʻa ne fakatupu e fekoloʻaki ʻi hotau loto fale. ʻA e ʻofa he mafai, ʻa e fesilousī, ʻa e loto tangangia, ʻa e masiva tokaʻi, mo e fakahōhōloto. Ke ʻunuaki ki muʻa ʻetau lotu, ʻoku ʻikai fiemaʻu ia ke tau hiki moʻunga, pe fai ha ngāue ʻoku lahi mo kāfakafa. ʻOku ʻi ai pē ha ngafa faingofua ʻe tolu, ʻoku ou fokotuʻu atu ke tau tokanga ki ai, he vahaʻa senituli ʻoku tau hanga ki ai. Pea ʻoku ou fakalea e ngafa ko ia ʻo anga peheni: Kau he lau, kau he pue, kau he aʻu. Kau he lau, kau he pue, kau he aʻu. Ko e kau he lau, ko e lea ʻo e fekoekoeʻi, feʻuhiʻaki mo e fetauhiʻaki. ʻOku faingataʻa ʻa e lau mo e tala kāinga ʻi he taimi ʻoku ou ʻofa fakatonutonu ai mo kumi tuʻunga. Ka ko e siasi, ko e fale ʻo kāinga. Pea kuo langa ia maʻa e taha ʻoku hohoi ke ʻi ai ʻa hono kāinga. Ko e kau he lau ʻoku ʻikai ko e ngafa maʻa e kakai ʻoku tatau ʻenau tui, pe tatau ʻenau tokanga, ka ʻoku maʻa e tākanga ʻoku nau hiki mo e faliki mei he ʻofa he mafai ke fakalahi honau mafai ke ʻofa. Ko e taimi ʻoku tau ʻofa ai he mafai, ʻoku tau tailiili mo teke ki tuʻa ʻa e faʻahinga ʻoku ngalingali kehe meiate kitautolu. Ka ʻi he fakalahi hotau ngaahi mafai ʻofa, ʻoku ʻikai ke tau lau tuʻunga, ka ʻoku fai tuʻunga pē ʻa ʻetau fetauhiʻaki. Ko e kau he lau ʻoku tapu ai e fakatonutonu mo e hū mataniu. ʻOku ʻikai lau lanu pe tukufakaholo. ʻOku ʻikai lau fonua pe lau kolo. ʻOku ne ʻoange e faingamālie ki he taha kotoa pē, ʻi he taimi kotoa pē, ʻi he potu kotoa pē. He ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, naʻa ne foaki ʻene meʻa kotoa pē, koeʻuhi ko e taha kotoa pē. ʻOku poleʻi kitautolu ʻe he kau he lau ke tokanga ki he ngaahi kupu ʻo e sōsaieti ʻoku ʻikai ke tau faʻa, ʻa ia ʻoku tau faʻa liʻekina. ʻA e kau faingataʻaʻia, ʻa e tamai mate mo e paea, ʻa e uitou mo e masiva, pea mo e faʻahinga ʻoku kehe meiate kitautolu ʻi he tui, ʻi he manako, ʻi he tokanga. He ko e taimi lahi ʻoku fua pē ʻetau ngāue mo e niʻihi ʻoku tau kau mo ia ki he taha ʻoku tau tatau, taha ʻoku tau kāinga, taha ʻoku ʻi ai ʻene koloa, mo ia ʻoku ʻi ai hono pāuni. Ko hono ō, ko e fulutāmaki ʻa e hūfanga he fakatapu ʻa e niʻihi, pea nau ongoʻi liʻekina, pea kuo pau ke nau kumi ha potu te nau lata ai pea mānavalelei. ʻOku poleʻi ʻe he kau Helau kitautolu ki he ngaahi tafaʻaki ʻoku tau pepeʻe ke talanoa ki ai. Pea ʻoku ou tokanga makehe heni ki he tafaʻaki ʻo e mental health, ʻa e moʻui lelei hotau ʻatamai. Pea ʻoku ou fakaʻamu ki he Siasi ʻi heʻetau fononga he taʻu 100 ka hoko, ke tau tokanga mavahe ki he moʻui lelei hotau ʻatamai, koeʻuhi he ka ʻikai te ne uesia e tapa kotoa pē ʻetau ngāue. Ka ʻikai ke tau tokanga ki he potu ʻoku fakakaukaua mei ai mo ne tataki ʻetau moʻui mo e feohi, ʻe uesia ʻetau lotu mo e ngāue ʻoku tau fakahoko. Pea ʻoku ʻikai uki ʻa e tokanga ki he moʻui lelei ʻa e ʻatamai ke tau moʻuhanga pē ki langi mo tatali ki he laumālie. Ka ʻoku uki ke tau tokanga ke fakapapauʻi ʻoku malu ʻa e fale, ʻa ia ko hotau ʻatamai, fale ʻoku ne tuhani ʻetau moʻui mei hono uesia e tamaki ʻe he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ʻaonga. Pea ʻoku kau ki heni ʻa e mahuʻinga ke tokanga ki he ngaahi pole ʻoku haʻu pē ʻi he alanga fakaʻotua ko e autism, ko e dementia, pea ngaahi mahaki kāinga hūfanga he fakatapu. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ko ha pole ke lotuʻi ʻataʻatā pē, ka ʻoku ʻi ai hotau fatongia ke fakahoko mo tokangaʻi kinautolu. ʻO ka lava e kau he lau pea ko e ngafa hono ua ko e kau he pue. Ko e makatuʻunga ʻo e kau he pue ko e ʻOtua ʻoku kaungā fononga pea fetākinima mo hono kakai. Pea ko e pole ʻo e kau he pue ke tau kaungā fononga mo fetākinima mo kitautolu foki. Ko e siasi ʻoku ʻikai ko ha tākanga ʻa ha kakai ʻoku nau feʻauhi mo lova, he ko e lotu ʻoku ʻikai ko ha sipoti ʻOlimipiki. Ko e tala ʻo e lotu mo e uki ʻo e kaungā pue, ko e kakai ʻoku nau fepoupouaki, fengāueʻaki, felōtakiʻaki. Tatau ai pē pe ko e fē ʻa e tākanga ʻoku tau kau ki ai, mo e ʻātakai mo e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Pole ʻo e kau he pue ʻoku tapu ai ʻa e muʻomuʻa puke fue. Ko e uki ke tokoni ʻa ia ʻoku veʻe vave mo maʻamaʻa ange ki he taha ʻoku veʻe tuai mo toupīkoi. Ke pouaki ʻe he mālohi ʻa e taha ʻoku vaivai. Ke felupe ʻe he ivi lahi ʻa e taha ʻoku tei mo vai. Ke fakataulama ʻe he taha ʻoku matapoto ʻa e taha ʻoku ʻikai lelei ʻene vakai. Pea ke lamasi ʻa e ngaahi tāpuaki kotoa pē ke ʻinasi ai ʻa e kaungā moʻui. Lea maheni ʻo e kau he pue ko e pilikimi. Ka ko hono kehe ʻo e kau he pue, he ʻoku tō e fakamamafa ki he mahuʻinga ʻo e fetākinima mo e kaungā fononga, ka ʻikai ko e potu ʻoku fai ki ai. Pea ʻoku faingofua pē ʻa e ʻalu ia ki langi, ʻo kapau ʻoku tau poto he pue mo e fetākinima. ʻO ka lava leva e kau he lau mo e kau he pue, pea ʻoku ʻi ai leva e tuʻamelie te tau kau he aʻu, pea ko e fakakaukau fakaʻosi e fakahohaʻa ko eni. Kau he aʻu ko e tala ia ʻo e kakai kuo ikuna. Nau fononga fakataha, pea aʻutaki fakataha. Kau he aʻu ko e lea ʻo e taufonua, ko e lea ʻo e tūʻuta. Ke aʻusia ʻe he siasi ʻa e senituli ka hoko, kuo pau pē ke tau ako ke poto he nofo fakataha mo e fononga fakataha. He ka tau ka felovai, ʻe tau tāmalaki e vaivai, hangē ko e fakatapu kuo fai. Ko e kau he aʻu, ko e tāpuaki pē ia ʻoku ʻinasi ai e faʻahinga ʻoku nau kau he lau, pea kau he pue. Faʻahinga ʻoku nau ʻi he vaka pē ʻe taha, pea tākanga ʻenau ʻalofi ʻa e vaka ko ia ki taulanga. Ka fai ange kuo tō kehekehe hotau ʻaʻalo, pe te tau fehelunaki, ʻe fakatakamilo hotau vaka ʻo ʻikai ngaʻunu ki muʻa. Pea ʻoku malava e taufonua ʻi heʻetau kaungā fononga. Ko e kau he lau, kau he pue, kau he aʻu. Ko e tala ia ʻo e lotu ʻoku mālie. Tauange ke mālie ʻetau lotu he taʻu ʻe 100 ʻoku tau hanga ki ai. ʻOfa lahi atu Taʻahine Kuini, pea ki he Sea, pea mo kimoutolu kotoa ʻi he pōlotuʻeiki ni. ʻE ʻOtua ʻai pē ʻa e lāngilangi mo e fakamālō ia. ʻOtua fai ke.